Iya Bang Rino, bener kata Bang Dede, kita harus jaga kesehatan. Bang Dede juga ya jaga kesehatan, apalagi ini musim hujan. Jadi keputusannya kita harus ronda bareng-bareng. Aku kan? Babe mertua. Sebenarnya Roy juga sendiri bisa lah ngeringkus tuh maling. Ah, tampang lu. Begitu maling nongol lu ngelicep begitu. Kayak gaang. Aduh, hampir aja ayah jatuh. Ayah masih banyak latihan nih. Masa terbang darat nih masih meleset aja. Gue berubah di mari aja kali ya. Aman nih kayaknya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Aman nih kayaknya. Ayah masih pakai topeng. Ya ampun. Dede? Dek. Bang. Ngapain deh di sini? Ini Bang, tadi ada orang buang sampah sembarangan, saya pengen buang. Takutnya kan kebersihan sebagian dari iman katanya. Lah, Bang Firman ngapain kesini? Enggak, tadi kebetulan lewat aja terus lihat Dede. Oh, gitu ya Bang? Iya. Bang dulu deh. Bang, kalau gitu saya pamit dulu ya. Nggak enak ninggalin gerobak. Iya. Iya deh. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Sebagai sahabat yang perhatian, aku tuh mau ngajak kamu jualan online loh. Lumayan loh penghasilannya. Aduh, gue mau dong kalau penghasilannya lumayan. Lu tahu aja kok gue lagi butuh duit gara-gara kemarin tuh duit gue amblas semuanya. Mau dong ikut ya gue ya. Boleh, tapi jualannya nggak cuma ngadepin handphone, harus pakai laptop juga. Kamu bisa kan? Kalau cuman laptop doang mah gampang, merem gue makainya, tinggal begini-begini doang jadi. Wah, Mami mau beli laptop. Asyik, Mami mau beli laptop ya. Ya elah nih bocah dateng bukannya assalamualaikum cium tangan, laptop. Salim lo. Assalamualaikum. Salam. Tahu aturan dong, kalau dateng tuh salam. Aduh, ngapain masih pada di mari sih? Udah sono masuk, gangguin aja, mau bisnis nih. Iya Mi, tapi ngomong-ngomong kapan nih Mami beli laptop biar Iren bisa main game? Gam game, no di meja makan ada telur ceplok sama kerupuk. Lu makan dong masih rohim, buruan sana. Udah sono, orang lagi mau kerja juga. Maaf ya, Iya, biasa si biasa. Pipi suka gangguin, kepo. Kenapa? Tegang amat muka lu udah kayak sutet. Nyantai aja, relax, emang ada apaan sih? Bukan ada apa-apa, No. Masalahnya yang gue takutin pas gue berubah, Bang Firman ada di belakang gue. Nah, takutnya pas gue berubah, dia ngeliat gue. Akhirnya gue ketahuan identitas gue gimana? Bisa berabe, bahaya, No. Ah, coba itu gimana sih, Kri? Kok bisa ketahuan, bisa ngeliat gitu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apanya yang ketahuan, Bang? Ini ketahuan habis sakit. Si Rino pakai kelayapan segala main kemari. Coba itu. Iya Bang Rino, bener kata Bang Dede. Kita harus jaga kesehatan. Bang Dede juga ya jaga kesehatan. Apalagi ini musim hujan. Jadi keputusannya kita harus ronda bareng-bareng. Aku kan? Babe mertua. Sebenarnya Roy juga sendiri bisa lah ngeringkus tuh maling. Ah, tampang lu. Begitu maling nongol lu ngelicep begitu. Kayak gaang. Nih, Nandung. Biar gitu juga anak gue. Anak gue udah berani dia. Papi nggak usah marah-marah, Pi. Biar bukti aja langsung, ya, Pi, ya. Lihat nih, Be. Hai! Siap! Woi! Percaya nggak? Bukti kalau gua mau ngomong nggak cuma cerita. Hidup. Lagi, papi. Syukurin. Bang Dede, Lela pulang dulu ya, lapar mau makan. Yaudah, Bang Dede bikinin ketoprak ya buat Neng Lela. Bentar, Neng. Nggak usah Bang, nggak usah. Soalnya Laila mau masak, mumpung pulang cepet. Oh, emang bener tuh, Neng. Mendingan masak-masakan sendiri. Pasti enak. Oh iya, Neng. Kapan-kapan bikinin Bang Dede masakan Neng Lela ya. Siapa tahu enak. Iya, boleh. Ntar kapan-kapan Laila masakin buat Bang Dede ya. Asik. Ya udah Bang, kalau gitu Laila permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Neng. Cengangas, cengenges, RMPek, apaan? Apaan sih lu? Udah keras. Kode apaan sih lu, No? Ah, Ya Allah, lu nggak paham juga. Itu artinya Neng Lela butuh perhatian sama lu. Nah, no, perhatian. Udah aku mah apa tuh, No? Cuma Apa? butiran debu yang nempel di rak terus dielap. Nggak cocok. Lu tuh debunya, bukan butirannya. Ini Tuan, hasil rampokan kita berdua. Bagus. Tapi aku ingin hasil yang lebih besar daripada ini. Siap, Tuan. Maaf Tuan, saya dan Semar gagal merampok Tuan. Dan ini hasilnya Tuan. Ngapurane, Bos. Tidak masalah. Yang penting kalian masih mengikuti perintah saya. Iya, siap Tuan. Mesti. Untuk ke depan, aku tidak mau kata gagal. Siap, Tuan. Siap, Tuan. No, lu yakin mau ngikut ronda lu? Coba pakai ditanya, yakin lah Kring. Gue tuh mau ngalamin ronda malam-malam bareng sama lu. Ya ampun, No, lu kan baru sembuh, takutnya meriangnya kumat ya. Udah tenang aja. Ah elah, gue lagi pengen-pengen banget nih. Ya udah kalau lu mau mah. Kring. Hah? Tapi kok gue agak dingin sama agak menggigil dikit ya. Ya ampun, No, tuh kan lu kumat lagi, mending lu di rumah istirahat biar kakak kedinginan. Yaudah, No, gua anterin pulang aja sekalian terbang. Ah, kakak. Oh enggak, gue dan pulang terbang sama lu yang ada ntar gue nyangsang lagi di pohon. Ya udah gue berubah dulu deh ya. Iya. Liatin. Ada orang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, yaudah kalau gitu ya pamit dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset dah. Ah, kebiasaan cungkring. Berubah paketan kek, atau apa kek. Nah, kan jadi gue tahu gitu gimana-gimananya. Perasaan yang kayak ada yang lewat. Gue maju sedikit. Ah, lu Rahmat. Ah. Biasa aja. Iya, Boh. Iya. Gue nih abis nonton ya. Buat ngeronda kayak gini. Iya. Gaya Matrix gue tahu banget. Oh, mau lihat dulu? Boleh kalau maksa mah. Woi, ada tembakan. Iya. Tembak, Woi. Capek gua. Wow. Ah, iya. Wow. Aduh. Asik. Patroli di atas awan ngeliat bawah belon. Alhamdulillah, akhirnya bisa ngedarat mulus juga. Superhero. Ayo berubah di mari aja kali ya. Superhero. Ya ampun, akhirnya gue ketemu juga sama superhero. Gue tuh seneng banget. Gue udah lama banget ngefans sama superhero. Makasih. Oh iya, perlu bantuan aja emangnya? Enggak sih superhero, tadi cuman kebetulan lewat aja. Yaudah, kalau gitu emang lanjutin patroli lagi deh ya. Semangat superhero. Terus berantas kejahatan. Iya, makasih ya doanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak-kayaknya ini udah aman ini. Aman sentosa, kagak ada apa-apaan. Nah, kalau emang situasinya aman, bagaimana? Gua pulang dulu, gua tidur. Ngantuk banget mata gua. Oke? Uji mata lu lodot, enak aja gua suruh sendiri, lu mati lu kagak. Wah, siapa tuh? Siapa tuh? Lihat nggak? Maling-maling kayaknya maling. Kejar! Ayo! Hei, hei! Aduh, ngedaratnya masih kurang mulus aja. Tapi kagak jatuh, cuma nyengsol dikit doang. Gue berubah aja kali di mari, aman nih. Superhero!